Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Dalam kesempatan ini saya mengajak dan mengingatkan diri saya sendiri, tuan-puan, bapak, ibu, saudara dan saudari, untuk kita saling mengingatkan atau saling berpesan dengan kebenaran yang bersumber dari Al-Quran dan As-Sunnah. Tuan-puan, bapak, ibu, saudara dan saudari sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita sambung perbincangan kita mengenai fiqhus shalah, yaitu sifat salat menurut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mazhab ulama. Dalam kesempatan kali ini kita akan membincangkan mengenai perkara mengangkat kedua-dua tangan ketika bertakbir hendak rukuk di dalam solat dan mazhab ulama. Imam Asy'ari mengatakan disukai bagi seseorang mengangkat kedua-dua tangannya sejajar kedua-dua bahunya ketika bertakbir untuk rukuk. Dalil untuk perkara ini adalah hadis dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yarfa'u yadayhi hatwa mankibaih idza ftataha shalah wa idza kabbara liruku' wa idza rafa'a ra'sahu minar ruku' rafa'ahu makadzalika aidan. Hadis riwayat Al-Bukhari nomor 735, Muslim nomor 390. Maksudnya, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada mengangkat kedua-dua tangannya sejajar kedua-dua bahunya apabila baginda memulai sholat, yaitu ketika mengucapkan takbiratul ihram, dan apabila baginda bertakbir untuk ruku', dan apabila baginda mengangkat kepalanya dari ruku', baginda mengangkat kedua-dua tangannya seperti demikian juga ketika mengucapkan sami Allahu liman hamidah. Jadi berdasarkan hadis ini, baginda Rasulullah SAW ketika takbiratul ihram mengangkat kedua-dua tangannya, dan ini telah disebutkan dalam video sebelumnya, yaitu mengenai takbiratul ihram. Kemudian ketika baginda hendak ruku', baginda juga mengangkat kedua-dua tangannya ketika bertakbir untuk ruku'. Jadi baginda ketika takbir hendak ruku', bertakbir sambil mengangkat kedua-dua tangannya, Allahu Akbar, sejajar dengan kedua-dua bahunya, Allahu Akbar, terus ruku', Allahu Akbar sampai ruku' memegang kedua-dua lutut. Jadi bertakbirnya ketika mau ruku' tuh setelah membaca surat, misalkan membaca surat Qul huwallahu ahad, ketika sampai lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, berhenti sekejap, kemudian ruku', Allahu Akbar sampai kedua-dua tangan memegang kedua-dua lutut dan punggungnya lurus. Kemudian ketika baginda hendak i'tidal, bangkit dari ruku', baginda juga mengangkat kedua-dua tangannya sambil mengucapkan sami Allahu liman hamidah. Imam Nawawi mengatakan disukai untuk mengangkat kedua-dua tangan sejajar dengan kedua-dua bahu ketika takbiratul ihram
bertakbir untuk ruku dan bangkit dari ruku bagi setiap orang yang sholat. Sama ada sholat dalam keadaan berdiri, duduk, dan berbaring. Kanak-kanak, perempuan, orang yang melakukan sholat fardu maupun sholat sunat. Imam Asy-Syafi'i telah menaskannya dalam Mal'um dan kalangan ulama Asy-Syafi'i telah sepakat atasnya. Waktu untuk mula mengangkat kedua-dua tangan dalam keadaan berdiri bersamaan dengan waktu mulainya bertakbir. Telah disebutkan dalam video Takbiratul Ihram bahwa disukai bagi seorang untuk membuka jari-jari tangannya ketika dia bertakbir. Selanjutnya mazhab ulama tentang mengangkat kedua-dua tangan ketika bertakbir hendak ruku dan bangun dari ruku. Jadi takbir ketika ruku, ketika bangun dari ruku mengucapkan sami'allahu liman hamidah. Imam Nawawi mengatakan dalam kitabnya Al-Majmu' bahwa sesungguhnya mengangkat kedua-dua tangan ketika takbiratul ihram merupakan perbuatan sunat dengan ijma' orang-orang yang berpendapat dengannya. Adapun mengangkat kedua-dua tangan dalam takbir ruku, jadi ketika takbir hendak ruku mengangkat kedua-dua tangannya dan bangkit dari ruku ketika mau i'tidal mengucapkan sami'allahu liman hamidah dalam mazhab Asy-Syafi'i merupakan perbuatan sunnah. Dengan pendapat tersebut kebanyakan ulama dari sahabat Rasulullah SAW, at-tabi'in dan orang sesudahnya berpendapat. At-Tirmidzi telah menghikayatkannya dari Ibnu Umar, Ibnu Abbas, Jabir, Anas, Ibnu Az-Zubair, Abu Hurairah dan selain mereka dari sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Dari jamaah tabi'in adalah Tawus, Atha, Mujahid, Al-Hasan, Salim bin Abdullah, Sa'id bin Jabir, Nafi' dan orang selain mereka. Pendapat tersebut telah diriwayatkan juga dari Ibnu Mubarak, Ahmad dan Ishaq. Ibnu Munzir telah menghikayatkannya dari kebanyakan orang-orang tersebut dan dari Abu Sa'id Al-Khudri, Al-Laits bin Sa'id dan Abu Thur. Beliau mengatakan Al-Hasanul Basri telah menukilnya dari sahabat Rasulullah SAW. Al-Auza'i mengatakan ulama Hijaz, Sam dan Basrah telah ijma' atas pendapat tersebut. Ibnu Wahab telah menghikayatkannya dari Malik. Ibnu Munzir mengatakan Imam Al-Bukhari berpendapat dengan pendapat tersebut. Beliau meriwayatkan mengangkat kedua-dua tangan dari 17 orang sahabat Rasulullah SAW. Sebagian dari mereka adalah Abu Qatadah Al-Ansari, Abu Ashad Al-Sa'idi Al-Badri, Muhammad bin Musallamah Al-Badri, Sahal bin Sa'ad, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbas, Anas, Abu Hurairah, Abdullah bin Amr bin Al-As, Abdullah bin Az-Zubair, Wa'il bin Hujur, Malik bin Al-Huwairith, Abu Musa Al-Asy'ari dan Abu Humaid As-Sa'idi radhiyallahu anhum ajma'in. Al-Hasan dan Humaid bin Hilal mengatakan adalah sahabat Rasulullah SAW mengangkat kedua-dua tangan mereka. Tidak ada yang mengecualikan seorang pun dari sahabat Rasulullah SAW. Al-Bukhari mengatakan tidak tetap dari seorang pun sahabat Rasulullah SAW bahwa sesungguhnya beliau tidak mengangkat kedua-dua tangannya. Jadi tidak ada ketetapan dari seorang sahabat pun Rasulullah SAW bahwa sungguhnya baginda tidak mengangkat kedua-dua tangannya. Al-Bukhari mengatakan kami telah meriwayatkan mengangkat kedua-dua tangan dari sebilangan ulama Makkah, Hijaz, Irak, Syam, Basrah, Yaman, sebilangan ulama Khurasan. Sebagian dari mereka adalah Sa'id bin Jabir, Atha bin Abi Rabah, Mujahid, Al-Qasim bin Muhammad, Salim bin Abdullah, Umar bin Abdul Aziz, An-Nu'man bin Abi Ayyash, Al-Hasan ibn Sirin, Tawus, Makhul, Abdullah bin Dinar, Nafi', Ubaidillah bin Umar, Al-Hasan bin Muslim, Qais bin Sa'id dan bilangan mereka banyak, ramai. Demikian juga diriwayatkan dari Ummu Darda, sesungguhnya beliau mengangkat kedua-dua tangannya. Adalah Ibnu Mubarak mengangkat kedua-dua tangannya. Seperti demikian sahabatnya dan ulama hadis Bukhara. Sebagian dari mereka adalah Isa bin Musa, Ka'ab bin Sa'id, Muhammad bin Salam,
Abdullah bin Muhammad al-Mushidi, dan sebilangan orang yang tidak terhitung. Tidak ada perbezaan pendapat di antara orang yang telah disebutkan dari kalangan ulama adalah Abdullah bin Az-Zubair, Ali bin Al-Madini, Yahya bin Mu'in, Ahmad bin Hambal, Ishaq bin Ibrahim menetapkan keumuman hadis-hadis ini dari Rasulullah SAW dan mereka betul-betul melihatnya. Al-Baihaqi telah meriwayatkan dari sahabat Rasulullah SAW yang telah disebut oleh Al-Bukhari. Beliau mengatakan, kami meriwayatkannya dari Abu Bakar As-Siddiq, Umar bin Al-Khattab, Ali bin Abi Thalib, Jabir bin Abdullah, Uqabah bin Amir, Abdullah bin Jabir Al-Bayadi As-Sahabiyin. Kemudian beliau meriwayatkan dari At-Tabi'in yang telah disebutkan oleh Al-Bukhari. Beliau mengatakan, kami telah meriwayatkannya dari Abu Kilabah, Abu Az-Zubair, Malik, Al-Auza'i, Al-Laits, Ibnu Uyainah, Yahya bin Sa'id Al-Qattan, Abdurrahman bin Mahdi, Ibnu Mubarak, Yahya bin Yahya, dan bilangan yang ramai dari ulama pada zamannya dari banyak negeri. Mereka seluruhnya adalah pemimpin-pemimpin Islam di timur dan barat dari setiap zaman. Abu Hanifah Ats-Tsauri, Ibnu Abi Layla, dan seluruh ashab ra'yi mengatakan, tidaklah seorang mengangkat kedua-dua tangannya di dalam sholat kecuali untuk takbiratul ihram. Pendapat ini adalah juga satu riwayat dari Malik. Adapun hujjah atau dalil yang dijadikan oleh orang-orang yang tidak mengangkat kedua-dua tangan ketika bertakbir untuk rukuk. Mereka yang tidak mengangkat kedua-dua tangan ketika bertakbir untuk rukuk berhujjah dengan beberapa hadis. Hadis yang pertama adalah hadis yang diriwayatkan dari Al-Bara bin Azib radhiyallahu anhu. Beliau mengatakan, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza ftataha shalah rafa'a yadayhi ila qaribin min udunayhi thumma la ya'udu. Hadis Abu Daud nomor 749. Maksudnya, sesungguhnya Rasulullah SAW apabila memulai sholat, baginda mengangkat kedua-dua tangannya sampai dekat dengan kedua telinganya. Kemudian baginda tidak mengulanginya. Hadis riwayat Abu Daud. Hadis ini adalah tidak sahih. Imam Nawawi mengatakan ada beberapa jawaban terhadap hujjah orang yang tidak mengangkat kedua tangan dengan hadis Al-Bara ini, yaitu jawaban pertama, jawaban dari para imam dan penghafal hadis bahwa sesungguhnya hadis tersebut adalah dhaif dengan kesepakatan mereka. Ulama yang termasuk mendhaifkan hadis tersebut adalah Sufyan bin Uyainah, Imam Syafi'i, Abdullah bin Az-Zubair, Al-Humaidi gurunya Al-Bukhari, Ahmad bin Hambal, Yahya bin Mu'in, Abu Said, Utsman bin Sa'id Ad-Darimi, Al-Bukhari, dan ulama terdahulu selain mereka. Mereka adalah ulama hadis dan pemimpin Islam dalam hadis. Punca atau sebab pendhaifannya adalah sesungguhnya hadis tersebut dari riwayat Sufyan bin Uyainah, dari Yazid bin Abi Ziyad, dari Abdurrahman bin Abi Layla, dari Al-Bara. Imam-imam hadis yang telah disebutkan tadi dan ulama selain mereka telah sepakat bahwa sesungguhnya Yazid bin Abi Ziyad salah tentang hadis tersebut, dan beliau meriwayatkannya pada awalnya idza ftataha shalah rafa'a yadayhi. Abu Dawud 749. Maksudnya apabila baginda memulai sholat, baginda mengangkat kedua-dua tangannya. Sufyan bin Uyainah mengatakan, aku datang ke Kufah, maka aku mendengar Yazid membicarakan hadis tersebut dan menambah hadis di dalamnya thumma la ya'udu. Jadi ada tambahan dari Yazid, perkataan thumma la ya'udu, kemudian baginda tidak mengulanginya. Lalu kata Sufyan, aku menduga atau mengira sesungguhnya mereka yang mendengar telah mengingatkan Yazid. Sufyan mengatakan, sahabat-sahabat kami mengatakan kepadaku, sesungguhnya hafalan Yazid telah berubah atau telah salah. Imam Syafi'i mengatakan Sufyan telah menyalahkan Yazid bin Abi Ziyad tentang hadis ini. Al-Humaidi mengatakan Yazid telah meriwayatkan hadis ini dan beliau telah menambah dalam hadis tersebut. Abu Said Ad-Darimi mengatakan
Aku telah bertanya kepada Ahmad bin Hambal tentang hadis ini. Beliau mengatakan hadis tersebut tidak sahih. Aku telah mendengar Yahya bin Mu'in mendaifkan Yazid bin Abi Ziyad. Al-Baihaqi mengatakan Abu Abilah telah menyebut isnad hadis tersebut kepada Sufyan bin Uyainah. Sufyan mengatakan telah memberi kabar kepada kami Yazid bin Abi Ziyad di Makkah dari Abdurrahman bin Abi Laila. Dari Al-Bara' beliau mengatakan Ra'aitun Nabiyya sallallahu alaihi wasallam idza ftataha shalah rafa'a yadayhi wa idza arada ayarka'a wa idza rafa'a ra'sahu min ruku'. Maksudnya, aku telah melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila memulai salat, baginda mengangkat kedua-dua tangannya, dan apabila baginda ingin melakukan ruku', dan apabila baginda mengangkat kepalanya dari ruku', baginda mengangkat kedua-dua tangannya. Sufyan mengatakan, tatkala aku datang ke Kufah, aku mendengar Al-Bara' mengucapkan, yarfa'u yadaihi idza staftaha shalah, tsumma la ya'udu. Maksudnya, Nabi SAW mengangkat kedua-dua tangannya apabila baginda memulai sholat, kemudian baginda tidak mengulanginya. Lalu aku menduga atau mengira sesungguhnya mereka telah mengingatkan Al-Bara'. Al-Baihaqi mengatakan Muhammad bin Abdurrahman bin Abi Laila telah meriwayatkan hadis ini dari saudaranya Isa dari Abdurrahman bin Abi Laila dari Al-Bara'. Beliau mengatakan di dalamnya tsumma la ya'udu. Muhammad bin Abdurrahman bin Abi Laila tidak berhujjah dengan hadisnya, dan beliau paling buruk keadaannya di sisi ahli hadis daripada Yazid bin Abi Ziyad. Dan beliau Muhammad bin Abdurrahman paling buruk keadaannya di sisi ahli hadis daripada Yazid bin Abi Ziyad. Kemudian Al-Baihaqi meriwayatkan dengan isnadnya dari Utsman bin Sa'ad ad-Darimi, sesungguhnya beliau menyebut dengan rinci tentang pendhaifan hadis Yazid bin Abi Ziyad ini. Beliau mengatakan hadis ini diriwayatkan dari Abdurrahman bin Abi Laila dengan isnad yang tidak lebih kuat dari Yazid. Al-Bukhari telah menyebutkan pendhaifan hadis ini sebagaimana telah dijelaskan terdahulu. Jawaban kedua, kalangan mazhab Asy-Syafi'i mengatakan kalau hadis tersebut sahih maka wajib mentakwil hadis tersebut dengan makna la ya'udu ila rafi fi batidai istiftatihi wala fi awali baki rakaati shalah al-wahidah. Maksudnya, baginda tidak mengulangi mengangkat kedua-dua tangannya pada awal baginda memulai sholatnya, dan tidak pada awal-awal baki rakaat dari suatu sholat, dan takwilnya telah tertentu karena menghimpun di antara hadis-hadis yang ada. Jawaban ketiga, sungguh hadis-hadis mengangkat kedua-dua tangan adalah lebih utama, karena sesungguhnya hadis-hadis tersebut menetapkan perkara mengangkat kedua-dua tangan ketika bertakbir untuk ruku', manakala hadis Al-Bara' menafikan perkara mengangkat kedua-dua tangan ketika bertakbir hendak ruku'. Oleh karena itu, hadis yang menetapkan perkara mengangkat kedua-dua tangan ketika bertakbir untuk ruku' didahulukan dan diutamakan karena bertambahnya pengetahuan. Jawaban keempat, sungguh hadis-hadis mengenai perkara mengangkat kedua-dua tangan ketika bertakbir hendak ruku' lebih banyak diriwayatkan. Dengan demikian wajib mendahulukan hadis-hadis tersebut. Hadis kedua yang dijadikan dalil untuk perkara tidak mengangkat kedua-dua tangan adalah hadis yang diriwayatkan dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Beliau mengatakan, "Alla usolli bikum sholata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Qala fa shalla falam yarfa yadahi illa marwah." Hadis Abu Daud nomor 748, At-Tirmidzi 257. Maksudnya, ketahuilah aku salat dengan kamu salatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengatakan baginda salat dan baginda tidaklah mengangkat kedua-dua tangannya kecuali satu kali. Abu Daud mengatakan hadis ini tidak sahih. Hadis yang ketiga adalah hadis yang diriwayatkan dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu juga. Beliau mengatakan, "Shallaitu khalfan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakar wa Umar falam yarfa'u aydiyahum illa inda iftitahis shalah."
hadis riwayat Ad-Darqutni jilid 1 halaman 295, Al-Baihaqi jilid 2 nomor 79. Maksudnya, aku sholat di belakang Nabi SAW, kata Ibnu Mas'ud, Abu Bakar dan Umar dan Huma, dan tidaklah mereka mengangkat kedua-dua tangan mereka kecuali ketika memulai sholat. Imam Manawi mengatakan, adapun hadis Ibnu Mas'ud, maka jawabannya seperti hadis Al-Barra. Adapun 3 jawaban yang terakhir telah jelas maksudnya. Sedangkan pendaifan hadis Ibnu Mas'ud, Al-Baihaqi telah meriwayatkan dengan isnadnya dari Ibnu Mubarak. Sungguhnya beliau mengatakan, hadis Ibnu Mas'ud tidak tetap di sisiku. Al-Bukhari telah meriwayatkan dalam kitabnya pendaifan hadis tersebut dari Ahmad bin Hanbal dan dari Yahya bin Adam. Al-Bukhari mengikuti kedua-duanya atas pendaifannya. Ad-Darqutni, Al-Baihaqi dan ulama selain kedua-duanya telah mendaifkannya. Hadis keempat yang dijadikan dalil untuk tidak mengangkat kedua-dua tangan ketika bertakbir hendak ruku adalah hadis yang diriwayatkan dari Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Annahu kana yarfa'u yadayhi fi takbiratil ula minas shalah thumma la yarfa'u fi syai'in minha. Al-Baihaqi jilid 2 nomor 80. Maksudnya, sesungguhnya beliau ada mengangkat kedua-dua tangannya pada takbir yang pertama dari sholat. Kemudian beliau tidak mengangkat kedua tangannya pada sesuatu dari sholat. Imam Nawawi mengatakan, adapun hadis Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu yang telah disebutkan, maka jawabannya ada beberapa perkara. Salah satunya adalah pendhaifannya. Ulama yang mendaifkan hadis Ali bin Abi Thalib adalah termasuk Al-Bukhari. Kemudian Imam Al-Bukhari meriwayatkan pendhaifannya dari Sufyan Ats-Tsauri. Al-Baihaqi telah meriwayatkan dari Utsman Ad-Darimi. Sungguhnya beliau mengatakan, sungguh hadis ini telah diriwayatkan dari Ali bin Abi Thalib dari jalan yang dhaif. Sungguh telah tetap dari Ali bin Abi Thalib dari Nabi SAW. Rafa'al yadaini fi ruku' wa rafi anhu wal qiyam min rakatain. Sesungguhnya maksudnya Nabi SAW mengangkat kedua-dua tangannya dalam ruku', bangun dari ruku' dan berdiri dari rakaat dalam sholat. Jadi baginda menurut riwayat bin Abi Thalib yang diriwayatkan dari Utsman Ad-Darimi mengatakan bahwa baginda mengangkat kedua-dua tangannya ketika bertakbir hendak ruku', dan begitu pula ketika naik dari ruku' hendak i'tidal mengangkat kedua-duanya, dan juga ketika berdiri dari 2 rakaat mengangkat kedua-dua tangannya sambil bertakbir. Sebagaimana telah dijelaskan, maka bagaimana seseorang menyangka bahwa sesungguhnya Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu memilih untuk dirinya berbeza dengan sesuatu yang telah beliau lihat, bahwa Nabi SAW telah mengangkat kedua-dua tangannya ketika bertakbir hendak ruku'. Al-Baihaqi mengatakan, Al-Za'farani telah mengatakan, Asy-Syafi'i mengatakan hadis dari Ali bin Abi Thalib dan Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu adalah tidak tetap. Tidaklah diriwayatkan dari kedua-duanya bahwa sesungguhnya kedua-duanya tidak mengangkat kedua-dua tangan mereka pada selain takbiratul ihram. Hadis kelima yang dijadikan dalil untuk tidak mengangkat kedua-dua tangan adalah hadis yang diriwayatkan dari Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu. Beliau mengatakan, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mali arakum rafi aidikum ka'annaha atnabu khailin syumsin uskunu fis shalah. Hadis riwayat Muslim nomor 430. Maksudnya, Rasulullah SAW bersabda, aku melihat kamu mengangkat tangan-tangan kamu seolah-olah tangan-tangan tersebut ekor-ekor kuda yang tidak patuh. Diamlah kamu sekalian dalam sholat. Dari baginda melihat sahabat mengangkat kedua-dua tangannya, mengangkat tangan-tangannya seolah-olah tangan-tangan tersebut seperti ekor-ekor kuda yang tidak patuh di dalam sholat. Kemudian baginda bersabda, diamlah kamu sekalian dalam sholat. Imam Nawawi mengatakan, adapun hadis Jabir bin Samurah mengambil hujjah dengannya adalah termasuk sesuatu yang paling aneh, paling pelik dan paling buruk dari jenis kejahilan dengan as-sunnah. Karena sungguh hadis tersebut tidak menghendaki dalam mengangkat kedua-dua tangan dalam ruku' dan bangun dari ruku'.
Akan tetapi mereka mengangkat tangan-tangan mereka dalam keadaan mengucapkan salam dalam sholat. Mereka menunjuk dengan tangan-tangan mereka kepada orang-orang di sebelah mereka. Mereka berkeinginan dengan salam tersebut kepada orang di sebelah mereka. Perkara ini tidak ada perbedaan pendapat di antara ahli hadis. Muslim telah meriwayatkan hadis tersebut dengan dua jalan. Jalan yang pertama adalah seperti yang telah disebutkan barusan atau sebentar tadi. Jalan yang kedua adalah dari Jabir bin Samurah, beliau mengatakan, kunna idza shalaina ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qulna assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, wa asyara biyadihi ilal janibin, faqala Rasulullah alama tu'minuna bi aidikum, alama tu'mi'una bi aidikum ka'annaha atnabu khailin syumsin, innama ya'fi ahadakum ayyadha yadayh ala fakhidayh thumma yusallimu ala akhihi man ala yaminih wa shimalih. Hadis riwayat Muslim nomor 431. Maksudnya adalah kami apabila salat bersama Rasulullah SAW, kami mengucapkan Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah. Salam sejahtera dari Allah Subhanahu wa taala atas kamu sekalian dan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Salam sejahtera dari Allah Subhanahu wa taala atas kamu sekalian dan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Lalu beliau berisyarat dengan tangannya kepada orang-orang di sebelahnya. Lalu baginda bersabda, tanda yang kamu berisyarat dengan tangan-tangan kamu seolah-olah tangan-tangan kamu adalah ekor-ekor kuda yang tidak patuh. Bahwasanya cukup bagi seseorang dari kamu bahwa dia meletakkan kedua-dua tangannya di atas kedua-dua pahanya. Kemudian dia mengucapkan assalam atas saudaranya yang sebelah kanan dan kirinya. Jadi hadis yang diriwayatkan Jabir bin Samurah adalah, dalam hadis riwayat yang lain dari Jabir bin Samurah, beliau mengatakan, Sholaitu ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, fa kunna idza salamna qulna bi aidina assalamualaikum, assalamualaikum. Panadara ilaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faqal masya'nukum tushiruna bi aidikum ka'anna adnabu khalin syumsin idza salama ahadukum falyatafit ila sahibi wala yu'mi biyadih. Hadis Muslim nomor 431. Maksudnya, aku sholat bersama Rasulullah SAW, dan apabila kami mengucapkan salam, kami mengucapkan salam sambil berisyarat dengan tangan-tangan kami. Assalamualaikum, assalamualaikum. Lalu baginda melihat kepada kami dan bersabda, apa urusan kamu sekalian, bahwa kamu berisyarat dengan tangan-tangan kamu ketika mengucapkan salam, seolah-olah tangan-tangan kamu tersebut seperti ekor-ekor kuda yang tidak patuh. Apabila seorang dari kamu mengucapkan salam, maka hendaklah dia menoleh ke sahabatnya dan tidaklah dia berisyarat dengan tangannya. Jadi hadis-hadis yang diriwayatkan dari Jabir bin Samurah adalah mengenai mengucapkan salam. Baginda melarang para sahabat ketika mengucapkan salam menunjuk-nunjuk dengan tangannya kepada orang-orang di sebelahnya ketika mengucapkan salam. Baginda menyuruh para sahabat, diamlah, jangan mengangkat tangan, letakkan tangan kamu di paha-paha kamu. Cukup kamu menoleh mengucapkan salam ke kanan ataupun ke kiri. Jadi ketika mengucapkan salam tak perlu mengangkat tangan, letak tangan di paha. Tak ada urusan atau tak ada perintah untuk mengangkat kedua tangan. Kata baginda, letakkan tanganmu di kedua-dua pahamu. Ucapkan salam ke kanan, assalamualaikum ke kanan. Kemudian assalamualaikum warahmatullah sebelah kiri. Jadi tak perlu mengangkat kedua-dua tangan. Jadi hadis ini bukan menunjukkan atau untuk dalil. Nah, di sini tidak menunjukkan dalil untuk tidak mengangkat kedua-dua tangan ketika bertakbir hendak rukuk. Tetapi hadis yang diriwayatkan Jabir bin Samurah adalah mengenai mengangkat kedua tangan ketika salam. Baginda melarang untuk mengangkat tangan ketika salam.
Al-Bukhari mengatakan, adapun berhujjahnya sebagian orang yang tidak mengetahui hadis Jabir bin Samurah bahwasanya beliau ada mengangkat kedua-dua tangannya dalam mengucapkan salam, bukan dalam keadaan berdiri sholat. Al-Bukhari mengatakan, orang yang baginya ada ilmu tidaklah berhujjah seperti ini, karena sesungguhnya perkara tersebut mengangkat kedua-dua tangan diketahui dan masyhur. Tidak ada perbedaan pendapat ulama tentang mengangkat kedua-dua tangan. Kemudian Al-Bukhari mengatakan, hendaklah seseorang takut atau berhati-hati bahwa dia mentakwil atau mengatakan atas Rasulullah SAW apa-apa yang Rasulullah SAW tidak mengatakannya. Jadi sekali lagi, jangan mengatakan sesuatu diriwayatkan dari Rasulullah atau Rasulullah telah mengatakan sesuatu padahal baginda tidak pernah mengatakannya. Orang-orang seperti ini diancam oleh ayat-ayat Al-Quran maupun hadis. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman dalam surah ke-24 surah An-Nur ayat 63, yaitu falyahdharil ladzina yukhalifuna an amrih an tusibahum fitnatun aw yusibahum adzabun alim. An-Nur surah ke-24 ayat 63. Maksudnya, hendaklah orang-orang yang menyalahi perintah Rasulullah SAW, yaitu mereka meninggalkan jalan dan sunnah Rasulullah SAW, takut bahwa akan menimpa mereka fitnah di dunia atau menimpa mereka azab yang pedih di akhirat. Mengenai hadis yang melarang untuk berdusta atas nama Nabi telah disebutkan dalam video terdahulu. Hadis yang keenam yang dijadikan dalil untuk tidak mengangkat kedua tangan adalah hadis yang diriwayatkan dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Beliau mengatakan, la tarfaul aidiya illa fi sab'ati mawatin fi ibtitahis shalah wa fi istiqbalil Ka'bah ala Safa wal Marwah wa bi Arafat wa jamma fil maqamain wa indal jasratain. At-Tabrani dalam Al-Kabir nomor 12072. Maksudnya, tidaklah diangkat tangan kecuali pada 7 tempat, yaitu dalam memulai sholat, dalam menghadap Ka'bah, di Safa dan Marwah, di Arafah, dan berhimpun dalam 2 makom, dan di sisi Jasratain atau Jahratain. Imam Manawi mengatakan, adapun perkataan Ibnu Abbas tidaklah diangkat tangan-tangan kecuali pada 7 tempat, maka jawabannya ada beberapa, yaitu sungguhnya perkara tersebut adalah dhaif mursal. Ini adalah jawaban Al-Bukhari, dan sungguh beliau telah menjelaskan perkara tersebut dalam kitabnya Raf'ul Yadain. Perkataan Ibnu Abbas adalah menafikan dan pendapat yang lainnya adalah menetapkan, maka pendapat yang menetapkan adalah lebih diutamakan. Sesungguhnya kalau hadis tersebut tetap dari Ibnu Abbas, maka tidak boleh bagi seseorang meninggalkan sunnah dan hadis-hadis yang telah tetap dari Rasulullah SAW, sahabat baginda dan orang-orang setelah mereka. Ini memperkuat bahwa sungguh mengangkat kedua-dua tangan ketika bertakbir hendak ruku telah tetap dalam tempat yang banyak dan selain itu perkara ini memperkuat bahwa sungguh mengangkat kedua-dua tangan telah tetap dalam tempat yang banyak selain dari yang 7 tersebut. Jadi sekali lagi, hadis-hadis yang telah disebutkan tadi telah dijelaskan dan dijawab oleh Imam Manawi bahwa sebagian adalah dhaif dan sebagian lagi adalah tidak tepat untuk menjadikannya sebagai dalil. Tuan-puan, Bapak, Ibu, saudara dan saudari sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita telah sampai di akhir tausiah atau mudzakarah pada kesempatan ini. Kita sambung perbincangan kita selanjutnya dalam video yang lain mengenai hujjah atau dalil yang dijadikan ulama untuk dalil sebagai dalil perkara mengangkat kedua-dua tangan ketika bertakbir untuk ruku. Jadi selanjutnya akan kita sambung mengenai perkara hujjah ulama yang mengangkat kedua-dua tangan ketika bertakbir untuk ruku. Terima kasih telah menonton video ini. Fastabiqul khairat, berlomba-lombalah dan bersegeralah dalam berbuat kebaikan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.